Esaki ta e situacion awe mainta dilanti di Waf Chikito. Nos ta den e area di e parkeerplaats unda cu hopi biaha turistanan ta cana den e area aki. Sinembargo awe pa esun cu ta traha na Waf Chikito nan ta contento pa locual ta e trabounan cu ta andando pero nan tin un sabor amargo pues e fecha cu nan a opta pa haci e trabounan aki ta cay un tiki fastioso pa nan mirando cu tin cantidad di barco cu a 30 dianan aki y awor aki manera bo por wak e turistanan ta haya nan mes Bo ta pensa un of dos biaha promé ku nan pasa den e lokual ta e kaminda ku nan ta drechando. Den un wei siman pasá saka un komunikado ku e trabounan lo tuma lugar den dia tres di augustus te ku dia shete di augustus entre shete ora di nochi te ku tres ora di madrugá. Sinembargo awe nos ta bin topa mainta trabounan ta andando keto bai. Nos a papia ku diferente di esun ku ta traha den e waf chikito pa asina aki konta nos nan opinion riba e situashon. Sí, mi ta contento, pero nan mester a pone un otro ora of un otro dia, pasobra net awor nos ta hañando turista di hotel, barco ta bini aden, anke ke barco no ta bon ainda manera antes, pero nos ta hañando hopi di hotel y awor aki wak e turistanan no por para nan auto pa bini y nan ta bay para e leu cana bin tampoco. Mi ta haña hopi jammer cu e hendenan no ta pensa of bin punta prome si nos por duna nan opinion. So tin hopi kos ku nos ke kambia aki bou pero ya nos no por bisa nada. Pa lokual ta e rekuperashon mes, kon esaki ta bayendo? E rekuperashon di e turistanan ku ta biniendo? Wèl, tin dia ta super bon, tin dia no ta super bon, pero nos ta lora. Nos ta lorando tòg. Algu ta algu. Kon bo ta wak e di tres ola? Bo tin miedu di un lockdown? Sí, mi no ke pa bin lockdown pasobra ku e ta hopi duru. Mi a pasa kuater luna hopi duru ora nos a sera i ora nos a habri e ta ta hopi morto. Awor a kumsa biba bek, dus mi ta kontento pero ta e hendenan mester koperá. E hendenan ta nan no ke tende, nan no ke bisti mask, e pachanga, fiesta tur e kos ei mi ta haña esei nan nan mester lockdown no anos ku turista, nan no por sera aeropuerto tampoko. Nos mester di nan. Si e biaha aki si mi ta kere ta bai ta peor. Si nan mester lockdown ta peor pa nos. Kiko bo ta kere mester kambia den e area aki di Waf Chikito? So awor bo a menshoná ku nan no ta check ku boso, pero abo mes tin sugerensianan mi ta imaginá. Well, ami ta haña nan mester kambia hopi kos. Un voorbeeld, tin hende ta traha duru pa nan paga nan impuesto, tin ta yega drumi. I esei mi ta kontra pasobra ami por traha duru paga impuesto de otronan no ta paga. I di dos, e parkalot, mi ta haña nan ta pone un sierto doño di trabou pa para, e resto pa turista pasobra nos mester turista. Mi tin nada kontra ku bo ta para kinan bai traha, pero nos mester por lo menos un diesinku pa turista òf binti pa nan bin para. So nan ta bin bira bai bèk. Mi ta di un banda mi ta hopi kontento lokual ku nan ta hasiendo pasobra e kaminda aki mester wòrdu drechá. Pero di otro banda un tiki malcontento pasobra e ta wordo haci net na un momento cu nos ta hañando hopi turista, e turismo a lanta y cu nos tin crucero aden. Y manera por ehempel awe ta un dia cu tin un barco aden y boso mes por mira cu di baina tin turista ta cana pasobra e no ta un situacion tampoco pa nan por bin cana cu nos por haci nos bentanan. E temporada manera bo ta splika ta uno fastioso pa boso. Ta tin algo otro ku bo ta kere gobierno por a hasi kisas mas prome, mas despues of ahora tabata hasta no ta tin turista mes? Mi si mi ta kere pasobra mi sa ku nos tabata den un pandemia, pero despues di e pandemia ora ku a habri porta pa turista ku kos tabata un tiki slow, manera tin dia anos tabata habri anto bra benta no tabata muchu bon, tin biaha nos a sera trempan bai kas. I ami ta pensa si nan tabata sa ku esaki tabata e plan, e ora e por a wòrdu hasi e momento ei ku e turismo no a pick up kompletamente. Esei pues ta e komentarionan di esnan ku ta traha tur dia aki na Waf Chikito. Nan tin hopi speransa ku lo no bin un lockdown pronto. Huntu ku Theodor de Jong, ami ta Marco Espinosa, nos ta e Prome den Noticia.